Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 30 tarík Októbor 2025, bicíbbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Bormar military council hókumote aijja arekbar binnar thaimor mazé Rasidong Punajong elakar mazé ottú jet plane loi bombari gorónor zoriya homos kom 15 zon hálak óiye, aró bicí zohóm óiye. Ar bombari goijjé dé hoiekkán zagar mazé homos kom 10 foijjonto dhoóñr bombari ókkol goijjé, héçe bútore jet plane loi ar drone loiyaré. Ar jet plane ar drone iín aikkafuttú uçíyaré aiccé. Foila bombari goijjé dé thaimor mazé bicí moijjé ar nuksan óiye dé héndilla yó Mogor midiyar mazé leikké dé asé. Aró ehón hás gorí Rasidong Punajongor mazé goijjé dé hámla híinor ehón foijjonto mukammol report no fa, hodún moijjé ar hodún zohóm óiye. Yárfore endilla aikkafor elaka ókkolor mazé yó bombari goijjé dé héndilla hóbor ó niyóille dé asé. Motlob, sirif ek zagar mazé no, goto hailla 29 taríkor mazé yó aikkafuttú zibá Kaladain doriya asé, e doriyar atarafor mazé endilla nebi ókkol fakkáiye, nebi ókkol giyé dé asé. Nebittú yó maijjé héndilla aró Poktu elakar mazé yó bombari ókkol goijjé dé asé. Héndilla lagatar goto 2 din age yó military council hókumotor torfóttu order diyé dé, zeéñtte MDNA ar TNLA dunú dhai military council loiyaré ettefak ógiyé goi, lorai bon goríbar muahida loiyaré héçe Mog bagi baki táigiyé goi, Mog bagir uore kafi dhoóñr endilla action goríbo dé héndilla hóbor military councilottú goto hailla yó diyé dé asé. Hé mutabek ehón zaga zaga hás gorí ze elaka ókkolor mazé Mog bagi asé, Mog bagir kontrolot elaka híinor mazé lagatar bombari lorai ókkol solat asé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor, e zalem nazi Mog bagi ehón Mongdu tounot ar tounor atarafor mazé kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé raitta fara dibálla bóliyaré beca beci mojbur ókkol gorér ar domki ókkol der, zulum ókkol gorér. Héçe bútore e zalem nazi Mog bagiye yar age loti ehón foijjonto Mongdur uttore e zalem nazi Mog bagi loi Rohingyar freedom fighter ar Rohingyar hátiyaror dhai ókkol loiyaré lagatar lorai mukabela ókkol fottí din wát asé. Yíanolla bóliyaré e zalem nazi Mog bagiye jútha misá hóbor ókkol e hodún social media ar kessú Mogor Bormar media iínor mazé hóbor óiya noóiya di diyaré jútha mutha hóbor ókkol loi lagatar propaganda gorát asé. Ar dhahottú yíanor uore jútha hóbor felaiyaré hás gorí Mongdur uttoror bordaror mazé security barai diyé hoi endilla kessú Mog ókkole propaganda ókkol gorédde asé. Hakigotor mazé e zalem nazi Mog bagiye jútha misá hóbor hoi ehón Rohingyar freedom fighter hátiyaror dhai ókkol Mongdur tounot góille gái híanolla bóliyaré Mongdur tounot asé dé Rohingya ókkolottú soktottú sokto fara diya foribó hén hoi manúic ókkoloré fara dibálla bóliyaré mojbur goráibálla óiya noóiya hodún post ar hóbor ókkol zominor hálotore hóraf goríbálla battú noiya manúic ókkol aiyédde híinoré sóñi goríbálla héng hoi manúic ókkoloré zulum goríbálla ekkán rasta banaiyé. Héçe bútore yíano ziín Mongdur tounot endilla réku ókkolot ar fara ókkolor mazé manúic asé dé asé, héçe bútore bicittú bicí ek farar mazé, ek rékuar mazé 100 gór, 80 gór, 60 gór, 50 gór héndilla. Ar fottí górottú ek macor mazé takriban tin mottó foijjonto endilla fara diya foré. Ar uggúa fara ehón Mog bagir torfóttu thiañ der buli hoiyaré elan ó goré, ar thiañ der hoódde 20,000 thiañ, mogor uggúa fara ek raitolla 60,000 thiañ diyaré guót diya foillé zaiyaré diya foré, noóile nizottú za foré. Héndilla kessú kessú femilir mazé morot fuain nái, beggúlun zer fuain, yárfore maa bafó bura, hítarattú hámaha guór di feça foré. Nize háibolla nái, ar Mog bagir ordaror uore guór di feça foijjé dé óile ek raitor mazé 60,000 thiañ diyaré guór de feça foré. Nize háibolla nái woktór uore, mogor e zalem nazi Mog bagi ordar goillé hámaha de feça foré manúic fara. E hókum ibá goto 24 taríkor loti hás gorí Mongdur tounor mazé diyé. Ar zetará fara za hítarattú laçi endilla sóru saman ókkol fúañti táka fore, ar ítarar order diya asé dé nogún zaiyaré faradari goríbolla, ar honó zodi endilla noiya manúic, osinno manúic endilla aiccé dé óile hítararé tahkik goríbolla ar fúañti dóri rakíbolla, fouron Mog bagiré zanaibólla, Mog bagiye gireftar gorí nizaibógoi, yárfore tahkik goríbou. Yíanor mazé uggúa human right insaniyotor maincé hoódde ze honó zagar mazé hókumote pablikóre fara dede, pablikor cántilla, endilla zodi hókumot notáke dé óile, ze dhaáiye zaga híanoré kontról goré, ar ze dhaáiye azadilla bóliyaré mamela hían inkilabor dour óizagoi, laráir hálot óizagoi, zaga híanot ódode héndilla dhaáiye pablik ókkolóre fara diya fore, pablik ókkolóre hefazot gora fore. Ehón uldha zendilla Bormar hókumotor dour accíl dé, héndilla ódode ehóno e zalem nazi Mog bagiye pablikottu taráre fara di, pablike taráre soñi goríyaré hefazot raká foredde yían honó dhákor insaniyotor kanunor mazé nái hén hoiyó afsus zahér goijjé dé yían local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárfore Mongdu townor mazé takriban raitta 9 baze lotiyaré binna 5-6 baze fán, ar townor uttor dhákottú kessú Ruáingar eriya fara ókkol asé dé héçe 4-ttu 4:15 baze fán foijjonto faradari gora foredde yíanolla kessú Ruáinga ókkol Mongdu townot ar townor atrafot bazi asé dé ítara beca beci dukkót, perecanot, ocántit asé dé yíano hóborot leikké. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem nazi Mog bagiye 17 tarik Me 2024-ot lotiyaré Mongdu Busidongot kessú Ruáinga ókkol accíl dé híinor uore kotole am zulum gorí baade házar házar Ruáinga ókkol cóhid gorí félaiyé, lak lak Ruáinga ókkol begór betor gorí félaiyé. Héçe bútore kessú Ruáinga ókkol Bangladecót jan basai híjrot gorí jane salamote aái faijjé, ar kessú Rengunor uzu giyé goi. Baki Ruáinga ókkol ziínoré gireftar goijjé, gireftar goijjé dé thaimor mazé sirif jisimor mazé ezzura hoor accíl dé. Baki saman táileyó geçottú ítararé iín hári lofélail. Héndilla ehóno házar házar lapata Ruáinga ókkol e nazi Mog bagiye bondo gorí raikké, hás gorí Busidongor elakat. Ze Ruáinga ókkol jane basi asé, hé Ruáinga ókkolor hálot eddúr foijjonto zani faijjé dé, kúfiyator uore zetará hóbor battiri raké, ítara sirif ezzura hoor zeéñtte loti gireftar goijjíl, héeñtte loti iín façi giyé goi, adúiya ógiyé goi, hondilla hálot ógiyé goi dé hían honikké hoói nofaré. Yárfore iín findiyaré e zalem nazi Mog bagiye bon gorí raikké dé héçe héndilla zaga ókkolot. Yárbaade 24 gónthar mazé sirif ekbar hána de híino monzakka, zendilla taráttu hábaito mone hoó héndilla. Yárfore hás gorí manúic ókkol bondi gorí raikké dé Ruáinga ókkol ítara duk fadde bicí perecanot ar dukkót asé dé, hítararé honó endilla fecáb faihána goríbolla bóliyaré thatthi letthín moujud nái. Ar ítara ze ziyót táke híanor mazé hájotoré fura goré, zendilla e ziyól zaga híin yar age military council hókumote yó manúic ókkolóre rakíto dé héndilla zaga accíl, mogor thaim híba loi ehónor thaim loiyaré eddúr forók dé héeñtte manúic ókkol ziín bon gorí raikké hítara hájot fura goríbolla letthínot zai faittó ar fanir intizam accíl. Ehón e zalem nazi Mog bagiye Ruáinga ókkol ziínoré bondi gorí raikké, héndilla honó hájot fura goríbolla letthínot zaiyó nofaré ar faniró honó intizam nái. Manúic oinno hána fina loi, mara dóra loi duk fadde híinottú aró iín loi bicí bicí duk far. Ar bon gorí raikké dé manúic híinoré ilzam diyé dé, nam diyé dé laráir kodi. Ze maincé larái suke no deké, hoóiye nofaré, sirif e zalem nazi Mog bagiye Ruáinga dé yíanolla óiya noóiya ilzam diyaré aijja 1.5 bosór lotiyaré bondó goríyaré raikké, lagatar bondó gorát asé. Iínor uore aró bicí dhoóñr hotá dé, foittó din manúic ókkol intikal ói zargói, maitti maitti cóhid gorí féler, endilla gorí mare dé, saf gorí biyostor gorí meçir mazé neçaiyaré, zendilla mone hoór, zetún mone hoór, zendilla torika loiyaré mone hoór, héndilla torika loi manúic ókkol maitti maitti mari féler. Foittó din endilla manúic ókkol intikalor morodde asé, mogor híinor honó hóbor battiri, honó femiliye duniyaiye loi nofarér, hédduror mazé fúrai zargói. Ehón foijjonto Arkanot asé dé Ruáinga ókkolor hálot endilla dé yíano elakar local report zana giyé. Fúnoiya buzé Ruáinga bái boin beggúnoré assalamu alaikum.